Tahukah kamu legenda meriam puntung? Itu loh meriam kuno yang ada di Istana Maimun Medan. Sejak meriam itu ditemukan di Lilitua, kira-kira 12 km selatan Medan, meriam ditempatkan di sebuah bangunan tradisi Karo di halaman Istana Melayu. Kenapa Karo? Entahlah, mungkin karena latar belakang cerita meriam puntung bernuansa Karo. Dikatakan meriam puntung karena meriam ini tidak utuh. Moncongnya sompel alias buntung. Konon serpihan moncong meriam ini berada di desa Sukanalu, Tanah Karo. Pengunjung Istana Maimun dapat melihat keping serpihan itu hanya dalam bentuk foto, sedang aslinya berada di desa Sukanalu yang dikeramatkan warga di sana. Puntungannya terpental ke foto ini, nah. Itu berada di Pekan Tiga Kanah, Desa Sukanalu, Kecamatan Barujahe, dirawat seperti ini, berbeda warna kelambu. Di Tanah Karo kelambunya putih, kalau di sini Melayu, kalau nggak kuning hijau. Dirawat juga Bu, laras depannya itu. Dia sudah patah begini, terbelah dua lagi. Yang kecil amunisi. Bagaimana legenda meriam puntung sudah banyak diceritakan di berbagai kanal internet. Berbagai literatur banyak memuatnya. Jadi, meriam puntung tidak bisa dilepaskan dengan kisah Putri Hijau, putri cantik dari Kerajaan Haru sebelum Kerajaan Deli. Meriam puntung adalah jemaah dari adik Putri Hijau bernama Mambang Hayali. Baru ini mempunyai putra dan putri 3 orang atau anak rajanya 3, contohnya maaf 2 putra tengah putri. Kisah mereka 3 bersaudara. Pertama Mambang Yadil, abang Putri Jau, seorang pangeran membawa jadi naga. Kedua Putri Jau atau Siti Hanifah, putri yang sangat cantik jelita. Ketiga adik Sri Jau, Mambang Hayali namanya, berupa wujud atasnya semuanya meriam. Bagaimana cerita meriam itu sampai puntung? Konon ketika Kerajaan Haru berperang dengan Kerajaan Aceh, Putri Hijau diculik. Putri Hijau hendak diboyong ke Aceh menyusuri Sungai Deli menggunakan perahu. Saat itulah meriam puntung menembakkan amunisinya untuk menghembang lawan yang membawa Putri Hijau. Karena terlalu sering memuntahkan amunisi, meriam pun panas dan pecah, dan pecahannya terlempar ke daerah Sukanalu. Nah, bila kalian berkunjung ke Istana Maimun Medan, cobalah kalian mengunjungi geritan rumah adat Karo yang menjadi rumah meriam puntung ini. Di sana ada petugas yang siap memberi penjelasan yang dibutuhkan. Setelah menerima penjelasan, kalian boleh coba yang satu ini. Ininya ya, oke. Tempelkan kuping sebelah kanan kalian ke lubang meriamnya. Dengarkan perasaan dengan tenang. Konsentrasi. Sementara tangan menyentuh ke batang meriam. Apa yang terjadi?
Ternyata setiap orang punya pengalaman berbeda. Tangan akan merasakan kesejukan tubuh meriamnya, sementara telinga kita mendengar aneka suara. Ada suara gemerci air, ada suara angin, ada suara gamelan. Itu semua kata petugas Jalan pemandunya. raya belum ada, transportasi masih melalui sungai dan laut. Dibawalah pergi Putri Hijau, dimasukkanlah Putri Hijau dalam peti kaca. Sampai di pusat kasih jam buaya Aceh Utara Putri Hijau Raja Aceh, tebarkan Putri Hijau bersih dan telur laut. Tiba-tiba muncullah naga. Naga ini jelmaan abang Putri Hijau ini. Saya coba tempelkan telinga di lubang meriam itu, sementara tangan membelai tubuh meriam. Wih, benar, terasa sisi meriam sejuk di tangan, sementara telinga saya mendengarkan angin mendesis. Soal suara ini, setiap orang berbeda pengalaman mereka. Ada yang mendengar suara air, mungkin ada yang mendengar suara angin, mungkin ada juga suara gamelan. Mungkin ada orang bercakap-cakap, mungkin kamu tidak mendengar apa-apa. Ini semua sekedar halusinasi. Entahlah, fenomena ini secara pastinya mungkin dapat dijelaskan secara sains. Meriam Puntung adalah sebuah legenda, sebuah potongan cerita dari legenda Putri Hijau. Datanglah ke Deli Tua, di sana ada Pancur Gading dan situs Benteng Putri Hijau. Atau ke desa Sukanalu Tanah Karo, ada pecahan Meriam Puntung. Sekali waktu kita memang perlu ziarah sejarah, kata orang, agar kita tidak lupa terhadap jati diri kita. Jadi, ikuti zamanmu, jangan tinggalkan budayamu.